Bon, دوكا نروحو لل troisième type de représentation, la représentation de Fischer. Représentation de Fischer. Généralement, هاد la représentation نخدمو بها في le cas تاع les sucres ou les acides aminés. Sucres et acides aminés. Ok, sucre et acides aminés. Donc نبدا ب le cas تاع les acides aminés. نشوفو par exemple le cas تاع acide aminé. Le cas تاع les acides aminés, عندنا la forme, la structure, عندنا la forme NH2 CH COH R. هنا une racine. على حسب la racine يتبدل la nature تاع l'acide aminé. Ok. Par exemple, ندو une molécule ندي R, غادي ندي R DR CH3 1CH NH2 COH. La question عطيني Fischer تاع هاد la molécule. Problème هادي c'est une formule développée ولا semi-développée. نجمش ندير لها Fischer. علاه ما نجمش ندير لها Fischer؟ Parce que ما عنديش l'emplacement تاع les liaisons en avant en arrière. خصني Cram باش ندير Fischer, toujours Cram. كيما درنا Newman درناها من Cram، تاين Fischer نديرها من Cram. خص يكون عندك un emplacement. هادي c'est une molécule كاع les liaisons راهم في le plan، ما على باليش شكون اللي يجي en avant شكون يجي en arrière. معناتها خص تكون عندي une représentation de Cram. غادي ندي une représentation de Cram. ندي par exemple باش نديرها هادي Cram، قلنا la chaîne carbonique la plus longue تجي en zigzag في le plan تاع la feuille. Chaîne carbonique هذه هي C C C. عندي 3 atomes de carbone, 1 2 3. هنا عندي COH، هنا عندي CH3، ما نكتبش CH3، وهنا عندي ال NH2 وال H. هنا ال NH2 وال H راك تشوفوا هادو يجوا في le plan، معناتها كاين زوج hors du plan. ال NH2 يجي هنا ولا ال H يجي هنا، une première possibilité. La deuxième possibilité دوك نحكوا عليهم ان شاء الله كي ندخلوا la stéréochimie. هذا c'est un carbone asymétrique فيه deux possibilités، فيه deux énantiomères هاد la molécule. La deuxième possibilité ال H يجي en arrière en avant وال NH2 يجي en arrière. دوك غادي نسيو نديرو Fischer تاع هاد les deux molécules. Donc عندي هاد la molécule وعندي هاد la molécule، هادي c'est une deuxième molécule. Ok ماشي la même. كي ندخلو la stéréochimie تفهموها ان شاء الله. باش نديرو Fischer تاع هاد la molécule، شا تقول la règle؟ تقول la chaîne carbonique la plus longue تجي en position verticale، تجي verticale. Chaîne carbonique la plus longue تجي en position verticale. Chaîne carbonique la plus longue شحال فيها من atome de carbone؟ 1 2 3. تجي هذه هي la chaîne carbonique la plus longue. Les carbones تاع la chaîne carbonique اللي يجو في وسط la chaîne carbonique هما les intersections، يجو en position horizontale. معناتها هنايا عندي كربون، نقولو هنا 1 هنا 2 هنا 3. Ok la chaîne carbonique en position verticale, les substituants يجوا en position horizontale، تجي ligne كيما هكا. Ok les carbones اللي يجوا في la chaîne verticale هما les intersections. معناتها كل ما كان عندي par exemple عندي 3 carbones في la chaîne، هنا في ال centre تاع la chaîne نقولوا عندي 3 carbones 3 intersections, 2 carbones 2 intersections. معناتها les intersections le nombre de carbones entre les bouts de chaîne entre COH و CH3. معناتها هنايا شنحط هنا وش نحط هنايا؟ Est-ce que نحط CH3 هنا و COH هنا ولا COH هنا و CH3 هنا؟ شا تقول la règle؟ تقول لك le groupement le plus oxydé يجي في l'autre chaîne، معناتها يجي الفوق. Plus oxydé هنا نبلاصي plus oxydé وهنا moins oxydé. باش نعرف plus oxydé, moins oxydé في les fonctions organiques, l'acide غادي يكون plus oxydé على l'aldéhyde و l'aldéhyde plus oxydé على l'alcool. Acide, aldéhyde, alcool. غادي نشوف غير هاد les trois cas. بعد كي ندخل في les exercices نشوفوا le cas تاع les esters و le cas تاع les cétones. Donc بديت غير بهاد les trois exemples: acide, aldéhyde et alcool. Donc هذا plus oxydé, هذا moins oxydé. Bien sûr, هنا شي يجي موراهم يجي alkyle. كي نقول alkyle, CH3, CH2, CH3, éthyle. كيما هنايا entre هذا وهذا, هذا plus oxydé, هذا CH3, c'est moins oxydé. معناتها هذا يجي الفوق en position, يجي الفوق وهذا يجي تحت في bas de chaîne. Donc معناتها كي نرسم هاد la molécule تجيني هنا COH, هنا CH3. بقات لي شنحط هنا وش نحط هنا, شنحط sur la gauche, شنحط sur la droite. حطيت COH, حطيت CH3, بقى لي NH2 وال H. شكون اللي يجي sur la gauche وشكون يجي sur la droite? شا تقول؟ نقول لك باش نعرفوا la position تاع NH2 وال H خاصني نبلاصي l'œil تاع l'observateur entre les substituants hors de plan. معناتها نجي entre les substituants hors de plan. هذا راه خارج من التابلو, خارج من la feuille, وهذا داخل في la feuille. نجي entre les substituants telle façon que هذا يتبلاصا في le haut تاع la chaîne. معناتها نجي في هاد la position ونشوف, نوقف هنا ونشوف, نقولوا هادي c'est ma droite وهادي c'est ma gauche. هذا يجيني كي نوقف هنا يجيني sur ma droite, خارج من الطابلو يجيني sur ma droite, وهذا يجيني sur ma gauche. OK, ما نبلاصيش بهاد la façon parce que هنا راني ندير هذا في le haut de chaîne. خص هذا هنايا la tête تاع هذايا تجي هنا باش هذا يتبلاصا في le haut de chaîne. وكي نوقف هنايا هذا يجيني sur la droite, يخرج من la feuille, وهذا يدخل في la feuille يجيني sur ma gauche. معناتها NH2 يجي هاك, NH2 sur la droite وال H sur la gauche. Donc هذه هي représentation de Fischer تاع هاد la molécule. نشوفوا le deuxième exemple باش نشوفكم est-ce que فهمتوا. نشوفوا le deuxième exemple, نحلوا le deuxième exemple. H NH2. هنايا قلنا دوك نشوفوا من بعدك ان شاء الله كي ندخل la stéréochimie directement تروح sélectionner bout de chaîne وراه le groupement plus oxydé, ولا نقولوا كربون. نعاود insister, نحكوا على carbone plus oxydé, ما نحكوش على groupement, نحكوا carbone plus oxydé entre هاد le carbone, atome de carbone, وهاد l'atome de carbone plus oxydé. هنايا قلنا le classement, l'acide plus oxydé على l'aldéhyde, l'aldéhyde plus oxydé على l'alcool, l'alcool plus oxydé على l'alkyle. L'alkyle قد يكون CH3, CH2, CH3, المهم alkyle, propyle, butyle, hexyle, ça dépend. المهم هو ال moins oxydé. شنو نروح ندير؟ Directement ندير la chaîne principale en position verticale. هنا نحط les bouts de chaîne: plus oxydé acide, moins oxydé CH3, ونشوف شحال عندي من carbone entre les deux. عندي un carbone, donc une seule intersection. بقات لي la gauche à droite. شكون اللي يجي sur la gauche, شكون اللي يجي sur la droite? H NH2. قلنا toujours نوقف هنا entre les substituants hors de plan, نجي بين هاد les substituants hors de plan ونبلاسي la tête تاع l'observateur في ال côté تاع l'acide, ما نبلاسيهاش العكس. ونشوف شكون اللي يجيني كي نوقف هنايا في le plan تاع la feuille. هذا غادي يخرج من la feuille, غادي يجيني sur la droite, sur la droite ال H, وهذا sur la gauche H NH2, معناتها العكس تاع هادية. OK, donc هادي représentation de Fischer تاع هاد la molécule تاع هاد l'acide aminé.